Guys, welcome back to my YouTube channel. Yeay. Oke, langsung aja ya guys. Jadi di sini aku mau ngeprank. Ya, aku mau ngerjain Bang Budi nih. Pakai apa? Jadi dia lagi tidur sekarang, guys. Lagi tidur. Nah, ini aku mau maskerin dia. Gimana sih? Maskerin dia pakai ini, masker timun dan masker oat gitu ya. Di mukanya. Orang lagi tidur terus tiba-tiba ada dingin-dingin gitu. Nah, nanti kita tutup pakai timun 2 mata gitu ya. Langsung aja ya, guys. Oke, jangan lupa yang belum subscribe dulu karena subscribe itu gratis, guys. Nih, orangnya lagi tidur ngerang nih. Tuh, lagi tidur, guys. Nggak kelihatan, guys. Jadi loading. Bang, tidur lah. Ya nian tumpah ntar susah kenapa? Iya. Dia lagi gini. Nah, kameranya di situ. My God. Udah ya? Kayak tumpah. Enggak. No. Udah. Bang, udah. Stop. Udah. Kameraku. Bisa? Ini timunnya, Bang. Iya. Ini timunnya untuk tutup mata. Udahlah, diam aja. Hidung, kepala jangan bergerak. Yeay. Tunggu beberapa. Aduh, keringetan. Tunggu beberapa saat lagi. Oke, guys. Oke, penutupan ya.
Jangan lupa buat yang suka di like, di subscribe, dan di komen. Dadah, thanks for watching. Assalamualaikum.